Bona tete na bona yeye musango mubé na binyo. Onyola jowela su o bonbunya bwa wɛ́ŋgɛ̄ di malá ó nɔŋgɔ myéŋgé má David, ebwéya na ɗôm na mlalo, mwembá múlóndɛ́ mílalo. Ndéná di maláŋgámɔ́ esɛ́lɛ́ dílɔ́ŋge ná leya tɛ́ ikola lěmɛ. Na leya tɛ́ ikola lěmɛ na lokoli la midumbu ke na longi nangu diniese na mulema esibesu osesalo balamlamo osesalo balamlamo onyola bwana kusino onyola bwana kusino. Yehova aloba juke ya longo ndele mpete mabwam epolo ye pete olonge ya oa tete yende biso mutamu ndene namse bonbunya tongene ya lango o Kristo Yesu sango. Amen. Mwenge mwa David ebwia na dom na milalo mwemba mlonde mlalo ote neti la bena boteya obusala wei na tena osibalao dina la Yehova di pandisabe. Amen. Ben biala bende biala ba jomele. Jomele onyola owa na mba obonbunya bwa ndedi. Mulonge ngoso abola ni oda abi na mambo mese matitika po onyola bese mwititi ponda iwo mu madibangane bato ndutu si jenela boso nde akwala mona dina la Yehova di pandisabe. Muna tete muna yeye nikaende osesamo nde osesamo obebolo bao onyola njeye na abodino kiele ni tombi onyola nje a mabola no wenge ebanja momene monde enu nyena nu dongamen sumwe moto o dibudu landuta ao e momene mo momene monde adongamen obuise mutuedi o dibo na mo ajesemo mwemba na banedi. Muna tete muna yeye yen eyala emabele nde owa na mba na dibole na bonbunya bobende bunya bwa mnyenge. Bebe domsedi be mawande na biso momene yete na juki alalo bale na lidongame okenjise biso keyeke etenge bo mala o be nika. Nde omumunyenge di masengano. Onyola juki alalo ba nye na momene emnyenge o ebolao amabolano o malonge masu. Amende tele winda, amende tele koto. Onamse owa onyola nje emapule owa. Onamse mba onyola nje na tenge no kusa onyola ndedao. Dina la Yehova di pandisabe. Dina la Yehova di pandisabe. Mulema mube biso mnyenge. Elongi ebe biso bepopo. Nde di bise pe bapepe bwambwa loba otonjika nyaya mudionde o Kristo Yesu sango momene anamse eyalao owa na omba odinala tete muna na mdi msangi. Amen. Na mabolande owa masoma Yehova loba la lunge onyole yalango weno o bola biso wenge e matutele biso na dina longo E dina lɔ́ŋgɔ́ dípandisabɛ. Dí lɔ́ŋgɛ e owá dí bísɛ pɛ́ ɓá pɛ́pɛ́ njá wénɔ̄ toŋgoya na ɓeɓoló ɓɔ́ŋgɔ. E ɓánjá wa ndé ó maɓolɛɛ́ bisɔ́ ewɛi, wa ndé ó maɓolɛɛ́ bisɔ́ epólo ó wɛlɛ ó duteya ó jɔŋgɛlɛ tɔ seŋga mɔ́mɛ́nɛ́ ná sesenyɛ bisɔ́ têten e ɓánjá o si sáɓaŋgánɛ́ tɛ́ loŋgɛ́ lásu kɛ́ tɔ níka di tití ná dí wɛlɛ́ bia edúɓé é ɓɛ́ na wá. Námsɛ bôn búnyá ó loŋgɛ́ lá ɓána ɓɔ́ŋgɔ e nga moto e ndé ó ɓeboa nga moto a mabóa ndé tetɛ́ námsɛ búnyá bwáō toŋgoya na juki ya lɔ́ŋgɔ ó tutɛlɛ mɔ́ ó lɔ́ŋgɔ munyɛŋgɛ mú e ɓɛ́ édáŋgɔ. Onyóla mikusa na ɓána ɓá nyué, onyóla ɓá ɓéná ɓá mayaŋaɓɛ́ tɔ ɓá ɓéná ɓá mayaŋɛ́ ɓaámɔ́mɛ́nɛ́. Onyóla ɓá ɓéná ɓá máɓɔ́lɔnɛɛ́ dipitá tetɛ́ sámbísɛ́ na máŋgɔ ó tútisɛ ɓaɓɔ́ ó dína lá Yésu Kristo. Na maɓélɛ́ wá asáŋgó e na iwíyɛ́ yɛ́sɛ̄ onyóla mambóa másu ɓoláná má ɓwé munyɛŋgɛ mwá júkia lá eyaláŋgɔ. Ɓoláná mambóa másu má bíe pɛ́ tɛ́ jaɓanɛ e yaláŋgɔ tetɛ́ na makwán ɓwá ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ e mwembá mɔ́ŋgɔ na makwán wá ónyólá áō. Panyísɛ́ mɔ́ na mwɛ̌nɛ́n mwéná wénɔ̄ na mɔ́ pɛ́ mú wɛlɛ ó pányisɛ nín wásē te ɓɛ́ ndé mandón mandón ónyólá ɓwǎm̀ na edú ɓá dína lá múnáŋgɔ musuŋged a sú Yésu Kristo. Amen.